No me digas. Ahí está. Espera. Hembritas de beta comiendo goldfish. Comiéndose un goldfish. En 4K. A ver los otros. Ah, ya está la cabecita, Pará. Uy, me mojé. Y si estás metiendo la mano adentro del agua, te vas a mojar. Deja eso, saca la mano de ahí. Pará. Dejalos comer. ¿Dónde están? Ahí está. ¿Alguna vez viste un beta comiéndose un goldfish? No, pues. Mira. Miam.